West Karbi Anglong Hongkram Mini Stadium along tame ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon ponji aphan KJA Rongkhang Havar Amei atum penta sai them ponbom. Karbi ajutang lapen Karbi alam aki keparengverji aphan Karbi arat kedo-an atum aningkanvang tame Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje talon pon. Lapen Rongkhang Havar Amei atum ahin pen tame pining pen phongpho apharman talon dun. Lason thakthaksi pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalon dunji aphan han 60 an chesik chedang pon tanglo. Lapen pining ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Rongkhang Havar Amei atum pen Chiti achiklo niphai 30 pen Phre niphai 3 ansi talon dunpo pusi nangthan pachini dun. Bangso chesik chedang pon along Karbi Hemtun, Maro, Donri lapen kaprek kaprek Karbi apurkimo ason kim ponbomlo pusi Rondhiram Kro Havar Amei Meiphu, Chesong Engleng kongchunbang atum pen pherangke athengno nangthan pachini dun. Borthol pen Priyanka Balmiki, KTV News.